Ebi. Rekam. Iya, ini ada rekam. Ngomong sudah. Berekam. Masuk kamar saja, tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Kita rekam dulu. Masuk kamar saja. Dexter, sini temani Ebi Dexter. Buka pintu belakang. Oh, ini selampir masuk. Sini Dexter. Elin, Yo, masih ada yang suara. masih. Tidak ada le, maksudnya Ebi Pusara masih ada, tetap. Ebi Pusara tidak berubah. Kenapa HP baik-baik kok? Bukan dari HP ini suara. Suara bisik-bisik. Bisik-bisik. Ebi omong, dia omong juga. Ebi diam, dia kayak dia begitu. Dia omong komat kami. Yang dari awal kenapa diburu ini? Bisa taruh Alkitab di sini, nih dia. Nih. Mungkin lupa berdoa. Makanya kau berdoa. Ini suara laki-laki ini, jangan sampai ikuti kamu. Iya, Mama. Suara laki-laki. Oh. Mama. Yuk. Mama, Ebi kan gak mungkin dari pesta. Terus? Ebi tahu dong dia. Itu. Tidak akan sosis. Tidak berhenti. Ebi Elin terdengar Ebi Pusara, Ebi ada bisik-bisik. Apa sih? Udah takut kita ya. Ebi jangan kasih takut kita, Ebi terbuat-buat suara serius toh.